sadonyo. Nah, di episode 1 ko, Darmin ka maota-ota samo admin paling fenomenal di Sumatera Barat. Sia lai kalau indak, Dalip. Oi, makasih ya. Minta goreng ya, Dalip. Minta goreng. Salah sudah. Nah, ko sabananyo kita panggilkan host fenomenal kita, admin fenomenal kita di Sumatera Barat, yaitu Riko Sabtahadi atau Dalip. Waalaikumsalam. Nah, itu. Aduh, mande. Tambah malu bajalan bali goreng. Urang cilok goreng. Jadi, sanak, mungkin ado yang ndak kenal samo Dalip, ya kan, di Sumatera Barat ko. Ndak ado doh, ndak ado nan kenal doh. Banyak lah. Kalau semacam elektabilitas ke sana. Dalip ko, Tanyo Aceh elektabilitas tu ah, gini kok. Jadi, manga gini kan? Nah, jadi Dalip, awak nio bacarito seputar Dalip, seputar Riko Sabtahadi. Bisa disabuikan untold story ke buliah? Hal yang ndak pernah diungkapkan salamo ko ka netizen, atau banyak netizen yang alun tahu. Oh, itu untold story namanya. Untold story. Riko Sabtahadi. Atau biasa dikenal dengan nama Dalip. Ya. Nah, itu Riko Sabtahadi itu namo asli tu? Namo asli. Emang ado embel-embel tambahnyo Riko Sabtahadi Surya Putra gitu? Ndak ado. Emang gitu sajo. Riko Sabtahadi Koto. Koto. Karena biasonyo urang Koto ko urang kayo, cek. Oh, berarti oh, urang Koto. Sukunyo Koto. Oh, gitu. Tapi namo memang asli Riko Sabtahadi. Kalau awak bangga ya namo awak ado ni. Oh, apolai awak kan? Awak, oh, the one and only di dunia. Ya, namo panjang awak ciek lo nyo. Iyo lah. Namo Riko mungkin banyak. Iyo lah. Tapi yang pakai Sabtahadi ko nak nyo ciek ya. Ciek ya. Kalau kayak Sabtahadi tu sia ado Riko tu. Kan ado Riko ya. Nah. Jadi awak bangga ya namo awak itu kan. Iyo, betul, betul. Berarti Dalip sukunyo Koto. Sukunyo Koto. Nah, Dalip asli ma Dalip? Awak asli Kampuang Tabu, Kecamatan Palembayan, Kabupaten Agam. Kampuang Tabu namo. Kampuang Tabu namo daerah. Eh, jorong tu, jorong. Namo nagarinyo. Nagari. Kalau jorongnyo apo tu? Jorongnyo Kumbuah namo. Kumbuah. Ah, jadi sanak yang ingin tahu tentang alamat Dalip, Uber. Manga, emang ka manga ya, Bang? Nah, ka pai malamar gitu kan. Ado, ado yang isi datang kan? Iyo, emang ado tu. Lihat juga. Dalip, bara urang badunsanak tu? Awak badunsanak baranam, baranam jo awak tu. Banyak ya? Baranam jo awak, tapi kini tingga balimo lah nyo dah, men. Maksudnyo, ado abang awak nomor duo, itulah pass out. Ah, apa bahasa Inggrisnya? Oh ya, pass out. Pass out. Pass out. Ya, ya, ya. Untung pass away. Ya. Salah. You know lah, you know what I mean lah. Iyolah. You know what I mean lah kan. Awak samo-samo berusaha ya, untuk bahasa Inggris walaupun ndak pandai gitu kan. Iya, iya, iya. Oh, jadi baranam badunsanak. Baranam badunsanak, kini tingga balimo lai. Oh gitu. Berarti samo ya, Pak? Samo ya? Awak anak tunggal dari enam bersaudara. Oh, tunggu lu. Anak tunggal dari enam bersaudara, kok Pak Aceh gitu? Nah, urang zaman dulu Dalip, Pak, kan kok beda jo urang tuo Dalip, Pak. Kalau ayah awak duo bini Dalip. Oh. Ah, bini partamonyo limo anaknyo. Oh, model itu. Ah, bini kaduonyo surang, awak anak tunggal, Pak. Iya, iya. Oh, memang iyo anak tunggal. Dari enam bersaudara. Oh, iya, iya. Dari kalau tadi bararah makasih. Awak lo berusaha mencerna, tapi memang ado penjelasan secara ilmiah. Mungkin karena pencernaan Dalip kurang. Pencernaan. Itu yang mana nih, Pak? Bapak. Bapak-bapak, ya, urang bujang beda lo. Oh. Cara bercanda. Iya, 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 urang bujang. Iya, pernah kan? Manga gini kok. Alah. Eh, maksudnya alah pernah urang bujang. Alah pernah ya. Oke, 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 sip, sip, sip. Nah, lanjut Dalip. Ini. Dalip tingga di Padang tu sajak tahun bara Dalip? Tingga di Padang semenjak masuk kuliah tahun 2009. 2009. Jurusan? Jurusan kuliah. Ya, kuliah. Ilmu sejarah. Ilmu sejarah. Wow. Eh, iya. Junior ya, junior awak ya. Lupo. Eh, tapi mana pernah? Itu 2009. Tapi 2008. 2009 tamat, 2008 SMA nganggur, ndak lo nganggur setahun. Oh, gitu. Oh, berarti kuliah tu 2009? Kuliah 2009, oh, tamat 2008. Oh, berarti duo di bawah. Oh, berarti awak ospek dulu, Bang. Cuma dulu kan masih karuah Dalip. Oh, iya. Jadi kalau dulu kan belum kenal sama Damin waktu dulu itu. Eh, belum kenal waktu itu dia. Nah, sebelum, oh, jangan. Oh, pertanyaan paripurna lo. Sebelum di Minang Lip, sebelum di Minang Lip tu Dalip, ah? Apo kegiatan Dalip sebelum lah di Minang Lip? Iko jawabnyo serius-serius gitu ya. Maksudnya, serius, serius. Nggak ngarah. Boleh dijawab secara Kalau temanyo bagarah tu, wak bapikia lo, kan supaya bagarah kan. Tapi kalau serius tu serius lo. Nah, tergantung Dalip, kalau nio di pagarahan boleh aja. Iya, iya. Yang penting untold story dari Dalip lah. Jadi, ah, tadi pertanyaan. Ah, tadi waktu tu. Sebelum di Minang Lip ko kegiatan lagi. Sebelum di Minang Lip, awak di Minang Lip ko setelah tamat kuliah. Ah, ya. Setelah tamat kuliah ko ndak langsung ka Minang Lip lo, ado waktu tu usaho ketek-ketek, saketek. Saketek-ketek ko lain mah Dalip. Manggaleh-manggaleh. Oh, kami lo BNN ko kan. Ndak, manggaleh-manggaleh, anan bisa digalehan, digalehan gitu. Oh. Jadi ado waktu tu produk namonyo, awak ado punyo produk bisnis online dulu. Sudah tu pernah lo punyo kafe dulu. Di ma tu? Di GOR. Apo tu? Jual apo tu? Namonyo Jamrud Food. Jamrud? Iya. Jamrud Food. Food, bukan fruit. Food. Food, makanan ya. Makanan. Jadi, kayak menjual olahan jamur gitu. Oh, samo jo nan patang tu, jamur skripsi, eh. Jamur skripsi. Jamur crispy. Jamur crispy. Samo, iya, mirip-mirip. Ado produk jamur crispy-nyo. Cuman iko ado lain-lain, ado kayak misalkan nasi goreng jamur, oh, gitu. Ado jamur. Maksudnyo nasi goreng jamur ko nasi gorengnyo lah berjamur, tebak. Oh. Itu nasi goreng Maninjauan namanya itu. Nasi goreng itu diagiah jamur gitu. Oh, kan. Jadi gitu. Ada rasa-rasa jamur. Itu mushroom dulu lah, mushroom ya. Mushroom, bahasa Inggrisnya ya. Itu dulu ya. Itu dulu, tapi alhamdulillah bertahan lai setahun. Setahun alhamdulillah bangkrut sudah. Bangkrut ya? Bangkrut sudah tu. Dan mantap, utang sih, mantap. Masih lah tabayar utang. Nah, Dalip. Sebenarnya kan awak kenal Dalip ko lah lamo bana, Dalip. Ndak lo, dah lamo. Ndak. Baru awak kenal tahun, tahun 2015, Dalip? Ada. 2015? Awak sih kenal waktu lah samo si Jonan dulu ya. 2017. Ah, berarti salah, Dalip. 2015 sih Minang Lip belum ado lah tu. Ah. Baru kado. Oh, iyo, iyo, pernah iklan. Ah, itu. Ado Minang Lip lah tu. Betul. Tapi awak kenal jo Dalipnyo lah lamo kan? Tapi sebelum kan ado Minang Lip. Iya, waktu itu kan ado Dapuak. Iya. Nah, terkenal ado Dapuak ko maiklan di Iya, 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 iya. Padahal follower awak bara dulu? 50 ribuan dah sih. 20 ribu lah. Iya, tapi awak ingek bana waktu ngiklan Dapuak di Instagram Kota Lapau tu, memang apo, kan tigo kali posting murah waktu tu nyo. Iya, murah banget. Padahal PPT sudah dulu. Paketnya gitu kan. Jadi memang banyak pertumbuhan followernyo. Iya, iya. Memang banyak pertumbuhan followernyo tu, pas iklan selanjutnyo, dia sanang, waktu sudah maiklan tu sanang rasonyo banyak nambah follower Dapuak gitu kan. Iya, iya. Nah, dari situlah sebenarnya terinspirasi lah Minang Lip. Oh, gitu. Padahal itu pertanyaan awak selanjutnya. Jangan-jangan lu baco aja pertanyaan tadi kan? Hah? Ndak ada dah? Oh, iya, ndak ada ya? Kan ya, saya ndak tahu lah mana gitu. Nah, jadi kan, Minang, apo dah Minang Lip? Dapuak ko pernah ngiklan jo Minang, jo Talapau. Iya. Nah, siap tu, Dalip mengakuisisi lah, itu istilah barunyo kini ya. Ya, mengakuisisi, ya, membeli ya. Ya, mengakuisisi lah ya. Akuisisi. Tolong beko dicoret. Ya, mengakuisisi Minang Lip. Ya. Itu tapeknyo belum. Soalnya waktu itu kan, kebetulan waktu itu Talapau kanai blokir gitu. Oh, iya, iya, ya, iya. Kanai blok jadi dari Minang Lip. Hah? Dari Minang Lip. Iya. Iya. Oh, iya, nak pernah lapen, lapen lah. Iya. Oh, iya, iya, iya. Dari lapen, oh, iya, temboknya mah. Oh, iya, iya. Tepatnya tu lah kan, kan ada itu. Apa? Tapeknyo bulan kalau ndak salah bulan, lupo bulannyo, serius. Ya. Bulannyo lupo, cuman kalau di Instagram bisa awak caliak kan, tapi di Instagram tu awal akun tu dibuek kan. Iya, betul. Kalau yang alah di awaknyo Minang Lip ko lupo awak bilo, tapi yang jaleh akhir tahun 2015 kok. Masih 2015? Akhir tahun 2015 lah. Oh, akhir tahun 2015. Yang di, yang lamo kan Minang Lip ko sabanta yo. Iya, iya. Bara bulannyo gitu. Betul, betul. Tapi memang kancang naiaknyo. Betul, betul. Nah, paling ngarati yang misal carito. Oh, cerita-cerita lama saya. Iya. Kalau kata gratis itu serahkan kepada netizen yang beriman gitu kan. Iya, iya, iya. Nah, apo alasan Dalip mengakuisisi Minang Lip ko? Bang kan sadang lama berusaha gitu kan, jual-jualan kan, lai lo untuang waktu itu kan. Sabananyo ndak lo lama-lama bana doh. Panek awak. Ya, karena jadi setelah paid promote waktu itu di Ota Lapau kan, awak punyo produk, punyo brand, namo brand itu Dapuak dulu. Jadi jualan karupuak kantang gitu, es teh kantang. Setelah awak ngiklan di Ota Lapau, paid promote, banyak pertambahan follower ko. Iya. Pertambahan follower ko banyak tu, tibolah yang Minang Lip episode 1 ko mambroadcast, karena awak pernah lo iklan di situ. Di broadcastnya? Di broadcast di line, ya? Di BTM. Oh, masih zaman BBM lah ya. Iya, iya, iya. Jadi kan awak pernah ngiklan ka inyo, nyo buekan iklan awak. Oh, ndak, ndak pernah iklan doh. Alun pernah sempat iklan itu. Jadi, lah ado kontak BBM dek awak. Iya, iya. Tu nyo broadcast kan, nyo jual keceknyo. Jadi cerita Minang Lip ko bali, pemirsa. Sebenarnya lah banyak sih di Dayuh Koto lah dulu sampai. Ah, iya. Cuma kan ado antok story-nya. Antok story-nya. Nah. Jadi pas nyo broadcast tu tertarik wak. Kebetulan waktu itu awak ndak ado pitih doh. Eh, ado. Ya, ndak ado pitih tibo doh. Cuman siap maminjam ke bank. Oh. Jadi maminjam ke bank ko tujuannyo ndak untuak awak doh, untuak kakak awak. Nyo ado paralu pitih kan. Iya. Jadi minjam ke bank ateh namo awak gitu ah. Karena inyo ndak bisa pakai namo lain tu kan. Iya, iya. Jadi karena pakai namo awak, bagi duo lah. Iko ko pinjaman ko, jadi ado jatah awak gitu kan. Iya. Nah, pas ado jatah awak ko, jatah awak ko rencananyo untuak mangambangkan bisnis Dapuak tadi tu. Iya. Awalnyo tujuannyo. Tapi Dapuak ko kebetulan baduo. Iya, samo. Join samo kawan awak, Bang Robert namonyo. Yang di Jambi tu. Yang di Jambi, yang di Muaro Bungo tepatnya. Iya. Nah, awak untuak mangambangkan Dapuak rencana modal yang dari bank ko. Iya. Tapi konsultasi awak samo Bang Robert tu kan. Nah, baa doh, ambiak se lah, keceknyo kan. Iya. Tapi nanti setelahnyo tamat, inyo yang akan mangganti pitih tu, kecek kan, pakai se pitih yang di awak dulu. Iya, iya. Nanti setelah tamat, diganti pakai pitih, kan pitih awak. Berarti pas mambali Minang Lip tu murni pitih Dalip awalnyo? Murni pitih awak yang dari pinjaman di bank tadi. Iya, iya. Kan ni pitih di bank ko rencananyo tu mangambangkan Dapuak. Iya, iya. Tibo-tibo ado kesempatan Minang Lip tibo kan. Iya. Tu awak konsultasi lah jo partner bisnis awak ko. Pakai se pitih tu dulu, kecek kan, nanti nyo tamat sekitar 2 bulan, 3 bulan lah kalau ndak salah. Setelah tamat nyo nanti, nanti nyo ganti pitih tu, keceknyo. Oh. Jadi, awak pakailah pitih awak gitu kan, untuak mambali Minang Lip ko, terang-terangan sajo lah sampai. Ya, itu makanya antok story kan. Jadi, ternyata setelah awak tamat, Bang Robert ko buka apotek, ternyata ndak sesuai ekspektasi aponyo doh, ndak sesuai ekspektasi proses yang kami rencanakan tu doh, akhirnyo ndak terganti pitih awak ko doh. Oh, gitu. Ndak terganti. Sangko awak dulu Dalip mambali Minang Lip ko baduo, emang kayak 50-50 atau apo gitu? Pertamo kan ceritonyo awal gitu ya. Ceritonyo baduo tu. Jadi itu tu punyo awak baduo gitu kan. Iya, cuman iya. Karena si Bang Robert ndak, akhirnyo ndak, akhirnyo kami baduo juo akhirnyo. Panjang lah ceritonyo, agak ribet gitu lah. Ota Lapau, Ota Lapau, Ota Lapau, maubek hati.